Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕн сарӕзтой ӕхцаимӕ раст куыд архайын хъӕуы, ахӕм урок. Мадзал къухы бафтыд «Россия – страна возможностей», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проекты руаджы. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, цы у хи бюджет, раст ӕй куыд адих кӕнын ӕмӕ дзы спайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Мадзал аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы уроктӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕсивӕдӕн аразын. Ӕрыгон адӕмы хъӕуы финансон дисциплинӕйыл ахуыр кӕнын. Ахуыргӕнджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй нырыккон дуджы Сывӕллӕттӕ ӕнтыстджынӕй архайынц ӕхцайы фӕрӕзтимӕ, уыимӕ ма электрон хуызы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕрдзырдтой ног гӕнӕнты тыххӕй дӕр. Ахӕм хуызы уроктӕ цӕуынц республикӕйы алы скъолайы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы темӕ у тынг вазыгджын, уый тыххӕй ма алы бон дӕр мах ӕхца цӕмӕндӕр фидӕм. Ӕмӕ цӕмӕй уый бӕлвырддӕр аразӕм, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ не хца ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ йӕ фидӕм зондджынӕй.